بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، bann frer ek bann ser, sa leson ki apel Parkour Insan lor later, se enn leson kot li pe tras nou parkour apartir Allah inn kre nou ziska ki nou zwenn Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, e swa Allah Subhanahu wa Ta'ala inn satisfe avek nou, met nou dan Jannah, oubien nou'nn fail nou lexame, alor ki Allah pardonn tou bann mousalman ki fail zot lexame. Alor, sa leson la, se enn leson kot pe tras parkour enn insan lor later. Bann frer ek bann ser ki pa'nn swiv sa leson la depi komansman, pa fer nanye, zot kapav swiv Jumma ki'nn fer sa semenn pase la, dan sant Darul Arqam, dan Plaine Magnien. Alor, li'nn rezim, dan demi er tan, li'nn rezim sa bann leson presedan ki zot finn rate la. Me selman laba, nou'nn donn zis bann pwin prinsipal. Dan Jumma la, nou'nn donn zis bann pwin prinsipal, me isi, nou pe explik an detay parkour insan lor later. Alor, nou finn ariv kot Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, li finn anvway enn model parfe pou nou. Savedir, Allah inn kre nou, pwin nimero 1, Allah inn kre nou. Kan li finn kre nou, li finn indwir, li finn inklir dan insan enn, nou kapav dir enn SIM card, dan nou lepok, nou dir enn chips, kot sa insan la, li rekonet Allah kom so Rab. Right? Li rekonet Allah kom so Rab. Allah inn kre nou koumsa. E dan nou natir, Allah inn met dan nou natir ki enn dimoun, li esey fer ibadat zis pou Allah. Inn mete dan nou natir, dan soura Rum, verse 30, Allah pe dir, "فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون." Allah dir ki li finn kre insan lor fitrat. Ki vedir lor fitrat? Savedir lor sa recognition ki insan ena pou Allah kom so Rab, e ki anmemtan inn met dan linteryer so natir. Parey kouma dan natir insan, li kont enn kiksoz. Kontan, se natir insan. Lazalou, se natir insan. Rankinn, natir insan. Swiv, kontan swiv, se natir insan. Parey koumsa mem, parmi fitrat insan, linstin insan, natir insan, Allah inn fini met sa kiksoz ki enn dimoun li oule fer ibadat pou Allah, inn met sa ladan. Eski bann frer pe konpran sa la? E sa se repons, sa se repons de kwa? Si enn non-mizilman dir, "Twa mizilman, to'nn ne dan lakaz mousalman, be twa to'nn gagn sans, mwa mo'nn ne dan lakaz non-mousalman. Be mwa osi, si mo ti ne dan lakaz mousalman, mo ti pou mousalman." Kouma nou pou reponn li sa? Alor, so repons a sa kestion la, se kwa? Se ki Allah Subhanahu wa Ta'ala inn kre tou dimoun mousalman. E kan li ne, li ne mousalman, mem li dan sa lakaz non-mousalman la. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih Muslim, li dir, "وإني خلقت عبادي حنفاء." Mo finn kre zot bann serviter, mo finn kre mo bann serviter hunafa. Le mo hunafa ki vedir dan Koran, hunafa vedir li pans ver Allah pou fer ibadat zis pou Allah. Se sa vedir hunafa. Ekout hadith la, Sahih Muslim, hadith qudsi, savedir Allah pe dir, Mo finn kre mo bann serviter hunafa. Savedir sa non-mizilman la osi, Allah inn kre li hunafa. Kan li ne dan lakaz sa non-mizilman la, se zistis Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre li hunafa. Dakor la? Answit, ki inn ariv li? Fa atathumu shayatin. Allah ki pe koze dan hadith la, hein? Shaytan inn vinn ver zot. Fajtalathum an dinihim, shaytan inn devie zot depi sa din ki Allah ti kre zot la. Sa enn hadith. Deziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min mawloudin illa yulidu ala al-fitra." Pena okenn nouvo-ne exsepte ki li ne lor fitra. Ki ete sa fitrat la? Se lor Islam. Li ne lor la. Thumma abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Answit, se so paran ki fer li vinn swa kretien, swa fer li vinn zwif, ou swa fer li vinn pagan, ki ador dife oubien ador idol. Se so paran ki sanz sa din lor ki li ne la. Savedir, Allah inn fer enn zistis anver lom an zeneral. Premie zistis, kan inn kre li, inn kre li avek sa recognition la. Ki recognition? Ki li rekonet Allah kom so Rab, li inn kre koumsa. Kler? Sa kler la? Anplis, inn fer li dan so natir, dan so natir mem, Allah inn kre li koumsa, ki li pans ver, li vers ver ibadat pou Allah. Answit, ariv seki inn ariv, l'external factors, bann fakter extern, inn fer lefe lor li, ki li inn koumans aret fer ibadat pou Allah. E sa ariv osi pou mousalman. Letan Allah inn kre sa zanfan mousalman la dan lobeisans, inn kre li avek sa recognition Allah la. Si so paran dan dezobeisans, si so paran kan li ne, inn amenn li pou al fer enn fet, inn met lalkol lor latab parski so zanfan inn ne, kisannla ki antor? Zanfan la antor ou sa paran la ki antor? Me Rabbul Alamin, eski li inn fer zistis anver sa ti bebe mousalman ki li ne dan lakaz enn mousalman? Wi ou non? Wi. Parski inn kre li hanif, inn kre li avek fitrat Allah, inn kre li avek linstin rekonet Allah kom so Rab. Fini kre li, Allah donn li so lobzektif, ki fer Allah inn kre nou aster, inn donn nou enn lobzektif, enn rezon det. Answit, inn tras enn semin ver ki nou rant lor sa semin la, nou pou ariv ver nou lobzektif. Inn donn nou enn gid, ki ete, ki nou gid, nou referans lor sa semin la. Al-Quran. Aster inn avoy nou enn explikater, enn klarifikater de sa Quran la, kisannla? Hein? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, pa mank nanye. Non, mo dir ankor enn zafer. Anplis, sa bann lalwa ki ena lor sa semin la, se bann lalwa ki enn dibien pou nou, pou nou realiz rezon nou lexistans. Mo, avek bann zelev dan madrasa, mo donn zot de fraz. Tou bann lord Allah ki inn donn nou pou fer, se bann aksion ki amenn nou ver nou lobzektif. Tou bann haram ki Allah inn anpes nou fer, se bann aksion ki anpes nou ariv ver nou lobzektif. Eski sa fasil pou konpran? Bon, mo donn zot lexanp la. Tre fasil. Enn zanfan kapav aprann sa. E nou kapav fer nou zanfan aprann sa, pa vre, Ahmed? Nou kapav fer nou zanfan aprann sa, ki tou kiksoz dan din ki Allah ek so Rasoul inn fer obligatwar lor nou, li amenn nou ver nou lobzektif. E tou kiksoz ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer haram lor nou, li anpes nou ariv ver nou lobzektif. Kler? Savedir lalkol, li anpes nou al ver nou lobzektif. Parski nou pou perdi semin. Le jeu du hasard, nou pou oubliye zikrullah azza wa jal. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Allah pe dir dan Soura Maida. Savedir, si nou konpran sa, aster, kreasion, lobzektif, semin, enn liv kom gid, enn model pou explik nou, e inn met bann lalwa ki munasib pou insan. Mo pa kone si bann frer, si sa explikasion la, ziska la, nou resi fixe li bien, nou klas li bien dan lakaz, nou met li lor enn karton, par exanp, nou met li lor enn karton, Allah inn kre nou, mo pe donn zot li pou la iniem fwa, mo pe dir zot bann frer e bann ser, kapav inn ariv 10em fwa pandan sa 20 sesion la, mo pe met sa klarite la, parski sa enn baz, sa enn baz. E tou seki mo pe dir, ena ayat Koran ek hadith ki mo finn explike. Me la, kan mo pe rezim li, si mo rekoumans servi ayat Koran pou explike, be nou pou refer mem leson 20 fwa. Sa enn bann frer dir mwa, kifer ou tro, ou repet bann kiksoz. Parski repete pou bann frer konpran, e omwin lamwatie dimoun nouvo. Letan mo explike, mo pa refer enn rezime, sa lamwatie dimoun la pa pou konpran nanye. Met lor enn karton, pran enn gro karton, Allah inn kre nou, e inn fasilit nou dan nou kreasion, inn met enn SIM card, enn chips ki rekonet Allah kom so Rab, E anmemtan, sa lekor insan ek so fitrat, ek so natir, li kontan fer ibadat zis pou Allah, inn kre li koumsa. Se pou sa ki li gagn trankilite kan li fer ibadat pou Allah. Enn dimoun, aster la, pe asize dan sa leson la, li kapav, enn la, so madam inn kit lakaz, inn ale. Enn la, so misie inn kit lakaz, inn ale. Enn la, li ena det. Enn la, so biznes pa pe travay. Enn la, so zanfan pa pe ekout li. So zanfan inn tom dan ladrog. Enn la, so zanfan pe bwar lalkol. Lot la la, so travay, li perdi so travay. Lot la la, so biznes pa pe marse. Tou sa problem la, enn fwa ou fer zikrullah azza wa jal, li donn trankilite dan leker. Kifer? Parski Allah inn kre nou pou zikrullah. Allah inn kre nou pou fer ibadat. Li pa inn zis kre nou pou fer ibadat. Li met a linteryer nou natir sa voulwar de fer ibadat la. Ki kalite zistis sa? Zot met sa dan zot board la. Inn kre nou, anba kre, zot bizin met sa not la. Sa not ki inn kre nou avek sa voulwar de fer ibadat. Answit, inn donn nou enn lobzektif. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Answit, li tras enn semin pou amenn nou ver sa lobzektif la. Li anvoy enn gid, enn liv ki res insanze, ki enn mirak, ki enn challenge pou limanite an antie. Li donn nou sa liv la, ki apel Al-Quran. Answit, li anvoy enn explikater, enn explikater pou explik sa Quran la, pou viv li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, bann do's ek bann don'ts ki ena lor sa semin la, bann regulations ki ena dan sa semin la, bann lalwa ki ena dan sa semin la, se bann lalwa ki munasib pou insan, li munasib pou insan, li apropriye pou insan, afin ki insan al ver so lobzektif. Kler? Se lamem ki mo dir, tou bann kiksoz ki Allah ek so Rasoul inn fer obligatwar, se bann kiksoz ki amenn nou ver sa lobzektif la, e tou kiksoz ki Allah ek so Rasoul inn fer haram, li anpes nou al ver sa lobzektif la. Eski sa kler? Bann frer? Right la. Nou ti ariv la. E nou ena enn model, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadis dan Sahih Muslim, لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلم لهم. Ki vedir sa hadis la? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou model parfe, li pe dir dan Sahih Muslim, ki pena okenn nabi ki vini avan mwa. Ekout sa bien, bann frer. Pena okenn nabi ki vini avan mwa, exsepte ki ti obligatwar lor li. Rasoul pe dir, hein, ki li ansegn so kominote tou kiksoz ki bon pou li, e li averti zot kont tou kiksoz ki pa bon pou zot. Savedir, la mo poz enn kestion, eski nou Rasoul, linn ansegn nou tou kiksoz ki bon pou nou, wi ou non? Hein? Tou. Me bann mousalman ti bizin pa lager. Mo pe redir, si mousalman vreman oule linite, si mousalman vreman oule linite, si mousalman vreman oule loner dan dounia, kouma nou ti ena dan lepase, li oule lotorite dan dounia, kouma nou ti ena dan lepase, li oule lapwisans, kouma nou ti ena dan lepase, li oule ki mousalman, so din rant dan sak lakaz non-mousalman, nou ena pou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pena personn ki pa dakor pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E enn fwa ki nou tou tom dakor, ki zafer nou tom dakor? Ki pena okenn kiksoz ki bon pou nou, exsepte kwa? Hein? Exsepte ki zafer? Rasoulullah inn ansegn nou. E pena okenn kiksoz ki pa bon, exsepte Rasoulullah inn averti nou. Bann frer, bann ser, kan nou konpran sa, zot kone ki pou arive? Demin, fer kouma dir mwa, fer kouma dir mo tifi, li pa le met jilbab. Enn lexanp. Kapav mo pe explik li, li pa le mete. Ki mo pou fer? Mo pou pran jilbab la, mo pou fons lor li? Mo pa pou kapav. Selman, seki mo kapav explik mo tifi, ki sa lalwa de jilbab la, se pa enn anprizonnman sa. Sa se enn dibien ki Allah inn trouve li bon pou twa, akoz sa linn donn twa sa. E kan linn donn twa sa, pou to kapav al ver to lobzektif. Pou to al ver to lobzektif, to bizin sa linz la lor twa. Kler la? E kan to refiz met li, to'nn intelizan, to'nn pase, to'nn fer HSC, to'nn fer BA, to'nn fer MA, to'nn sorti loreat, to'nn sorti 10em, to'nn sorti 5em, to'nn vinn inzenier, to'nn vinn accountant, to'nn vinn sekreter, to konn lir, to konn ekrir, li tre lozik pou konpran ki kan mo met an pratik lord Allah ek lord Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, se enn dibien pou mwa. Pou mwa, li enn dibien e li fer mwa al ver mo lobzektif. E kan to pa met sa an pratik, li enn ditor pou mwa e li anpes mwa al ver mo lobzektif. Me enn fwa li konpran sa, savedir, lerla nou kapav fer zis dwa. Seki nou kapav fer, apre ki nou kapav fer? Nou fer dwa ki Allah gid sa madam la, gid sa ser la, gid sa tifi la, gid sa mama la, gid zot. Se sa ki nou kapav fer. Me fode nou konpran ki lalwa Allah ek lalwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa dominasion, se pa diktatir, se pa anbara, se pa anprizonnman, se laliberasion ki Allah subhanahu wa ta'ala oule liber nou avek sa dunya la, afin ki nou realiz rezon ki Allah inn met nou dan dunya. Eski sa kler? Deziem hadith. Konsernan nou model parfe. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وما بقي شيء يقربكم من الجنة ويباعدكم من النار إلا قد بين لكم." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, pena okenn kiksoz ki bon pou zot, ki rapros zot avek Jannah e elwagn zot avek lanfer, exsepte ki mo'nn fini klarifie pou zot. Kler? Me nou pran kominote, nou met la, kifer bizin lager, tou zafer nou kontan lager. Nou gete eski sa kiksoz ki nou pe dir li bon pou fer la, eski nou Rasoul inn dir nou fer? Fasil, pa fasil? Non, eski li fasil, li pa fasil? Sa kiksoz ki oummat pe lager, enn parti pe dir fer, enn parti pe dir pa fer. Wi, non? Pe lager. Ale nou tou nou vini, nou gete eski nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam linn fer li, parski si li bon pou nou, li bizin fini dir nou. E si li pa bon pou nou, li pa pou dir nou fer li. Me nou pran sa kom nou kriter pou inir sa kominote la, li tre fasil. Bon, eski sa kler, bann frer, bann ser, ziska ler? Alor, nou fini konpran nou model parfe, se model parfe. Model parfe, pa zis dan fer namaz. Enn model parfe, pa zis dan fer namaz, dan nou iman, dan nou ibadat, dan nou ibadat ki nou fer, dan nou karakter, dan nou manier, dan nou akhlaq, e osi dan nou biznes, dan nou tranzaksion. Right? Azordi, la, mo'nn fini fer enn rezime ziska kot nou ti arive dan lepase. Leson azordi, se, mo pou poz enn kestion plito, sir kisannla ki'nn fer premie inplemantasion Lislam sou sipervizion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Sir kisannla? Bann Arab. Savedir koumans par Quraysh, answit bann tribi Arab, answit dan Madina, e bann tribi dan Madina. Wi, non? Sa se bann premie dimoun sir ki pou al fer lexperyans Islam. Ki pou al fer? Insan ti dan perdision. Insan kot ti ete? Ti dan perdision. Li ti pe ador idol. Wi, non? Li ti pe fer zina. Li ti pe kokin drwa so kamarad. Wi, non? Ti pe zwe koumar, jeu du hasard. Ti pe fer lamazi. Ti pe fer ibadat pou djinn. Ti pe fer ibadat pou idol. Ti pe fer ibadat pou bann dimoun pie. Ti pe fer ibadat pou malaika osi. Malaika. Tousala ti ena. Ti pe fer ibadat pou soley, pou lalinn. Right la. Bann la ti dan sa lignorans la. Kisannla? Se mushrike Quraysh Makka. E answit osi, kan inn al dan Madina, savedir bann Ahlul Madina osi. E answit bann tribi ki ti pe gagn mesaz ti pe vini. Sir zot ki'nn inplemant premie fwa Koran e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Right la? Sa bann dimoun la, zot, a se pwin ki zot ti dan perdision, hein, ki ziska mem enn madam, li met enn paviyon lor so lakaz, savedir li invit tou bann dimoun pou vinn dan so lakaz. E sa ti konsidere kom enn maryaz. Ziska ki bann la ti pe anter zot zanfan vivan, avek de rezon. Zot ti pe anter bann tifi akoz zot pa ti kontan gagn tifi. Zot ti pran sa pou enn dezoner. Deziem, atansion, bizin partaz zot manze avek sa bann nouvone la. Sa se de rezon ki mansione dan Koran, ki bann la ti pe touy zot bann zanfan vivan, antere vivan. Sa nivo de lignorans la. Allah subhanahu wa ta'ala inn anvoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi zot, parmi sa bann dimoun la, parmi sa sosiete la, e kan sa sosiete parmi zot, sa bann dimoun ki'nn reponn lapel de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou'nn apel zot apre? Hein? Kouma nou apel zot aster? Bann frer. Mo redir. Letan Lislam inn vini, bannla ti dan period de lignorans. Samem. Bann sahaba. Nou apel zot bann sahaba. E pa zis zot vinn sahaba, zot vinn bann ki Allah inn swazir pou fer Lislam propaze antie lemond. Zot pe esey imazinn sa halat de sa bann dimoun ki ti pe ador idol. 360 otour Kaaba. Nimero 2, anter zanfan vivan, pou bann rezon diferan ki mo'nn explike. Zot ti pe ador malaika, zot ti pe ador djinn, zot pe ador soley, lalinn, idol, dimoun pie, lakaz, pie, soley, lalinn. Zot inn perdi zot insaniyet dan zot. Right? Ziska bann ki pa dan zot tribi, pa ti ena okenn valer. Zouloum, lopresion. Right la? Jeu du hasard, seki mo'nn mansione taler la. Sa bann mem dimoun la, kan zot gagn mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi zot ena inn aksepte, parmi zot ena inn rezete. Wi, non? Sa bann ki inn aksepte, ki ti dan lignorans la, kouma inn apel zot? Sahaba. E sahaba, bann ki sorti Makka, apel zot Muhajiroun, bann ki dan Madina, apel zot Ansar. Kifer, kan bann Makka inn gagn lord, apre ki zot inn amenn iman, pou kit zot later, kit zot fami, kit zot rises, zot biznes, zot larzan, pou fer hijrat, pou fer imigrasion ver Madina, apel zot bann Muhajiroun. E Madina, sa bann ki inn amenn iman laba la, zot bann sahaba, zot, zot inn resevwar sa bann Ahlul Makka la a se pwin ki iman inn rant dan zot lekor, ki zot pran lamwatie zot dibien, zot partaz avek sa bann Ansar la. Sa nivo la. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Mem ki zot ti an nesesite, zot ti pe donn bann dimoun ki ti pe an bezwin. Sa bann Madina la zot, apre zot bann Ansar. Right la. Bann Makka ki'nn sorti, inn amenn iman, inn al Madina, apre zot Muhajir, bann ki'nn resevwar zot dan Madina, bann Ansar, bann Ahlul Madina, e sa de la, se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran dir, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Ekout sa rekonpans la, aster. Ki'nn ariv sa bann dimoun la, la? Zot ankor pe marse, sa ayat Koran la inn desann, zot ti ankor vivan lor later. Zot ti ankor vivan lor later, Allah inn donn zot sertifika Jannah. Enn kestion. Mo ti poze sa la, semenn pase, pa ti dan leson, semenn avan, ki kan Allah inn desid pou inplimant Lislam lor sa sosiete ignoran, jahiliya la, inn servi enn sosiete ki ti ariv dernie degre. Inn servi enn sosiete ki'nn perdi tou so karakter imin. Eski ou kapav konpran sa la? Lor ki inn fer premie inplimantasion, lor enn sosiete imin ki'nn perdi tou so karakter insan. Kifer? Kifer pa'nn servi enn karakter ki ti inpe bon? Parski lerla nou ki nou ti pou dir kan vinn dan nou lepok, me nou, Lislam pa pou kapav met an pratik, parski sa bann dimoun ki ti fer inplimantasion lor zot la, zot ti deza ena enn nivo oke. Nou, nou pa pou kapav, nou nivo pa bon. Par kont, seki Allah inn deside, li'nn desid pou inplimant Lislam lor enn sosiete ki pir de sosiete, ki dernie degre dan sosiete, ki li'nn perdi tou so karakter insaniyet, inn inplimant Lislam, e enn fwa ki'nn inplimant Lislam lor zot, bann ki'nn reponn sa lapel la, inn ariv sa ayat Koran, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ, sa bann dimoun ki'nn aksepte Lislam parmi zot la, ki'nn arive, Allah pe dir, رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Allah inn satisfe avek zot, e zot inn satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala, e sa zot ti ankor vivan lor later. Right la. Ayat Koran inn fini desann. Savedir bann Ansar pe lir ayat Koran dan Koran ki Allah inn fini pardonn zot. Bann Ansar pe lir dan ayat Koran ki, bann Muhajir ki Allah inn fini pardonn zot. Dan ayat Koran, Allah pe dir, رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ, Allah inn satisfe pou zot. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ, inn prepar pou zot jannat, تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah inn fini donn zot sertifika Jannah, zot ti ankor pe marse lor later. Kan inn ariv sa? Kifer zot inn gagn sa kado la? Kan zot inn reponn lapel Allah subhanahu wa ta'ala e lapel de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aster mo dir enn kestion. Me nou, ki nou pozision, nou, dan 2021, dan enn pei kouma Moris? Ki nou sitiasion? Ki nou sitiasion? Si nou konpar sa sosiete Quraysh Makka, so dominasion, so sistem de dirize, e nou konpar nou sosiete azordi, nou pou trouv ena boukou kiksoz similer, nou pou trouv ena kiksoz le pli pir, ena kiksoz ki li mwin pir. Pou ena trwa kalite obzervasion. Si nou konpar nou sosiete morisienn, mo pe dir dan Moris, avek nou sosiete Quraysh Makka, avan laveni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou ena sertin diferan kalite rezilta dan nou analiz. Pou ena enn sitiasion kot parey, pou ena enn sitiasion kot pou ena sertin domenn pli pir, pou ena enn sertin domenn ki mwin pir, pou ena sertin, pou ena sa, se koumsa. Enn sosiete de pir, se kot dimoun pe ador enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala dan tout form. Kot lakoripsion inn ariv a tou nivo. Kot zina inn ariv tou nivo. Ziska ki enn papa pe fer zina avek so tifi, enn frer pe fer zina avek so ser, oubien enn mama pe fer zina avek so prop garson, sa se sa sosiete ki nou viv la. Alor, pou ena sertin sitiasion ki pli pir, pou ena sertin sitiasion ki pou mwin pir, e pou ena sertin sitiasion ki pou parey. Me selman, enn fwa ki sa sosiete Makka la ti enn sosiete ki ti dan tou bann degradasion imenn, alor, savedir nou osi, nou pou bien kapav, si nou travay ansam, kom enn sel kominote, pou nou viv Lislam kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, isi dan sa ayat Koran de bann Ansar ek bann Muhajir la, Allah inn fini dir ki zafer, inn satisfer zot, pa vre? Me inn dir pou nou osi parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Abu Sa'id al-Khudri, li dir, "يا أبا سعيد، من رضي بالله ربا، وبمحمد نبيا، وبالإسلام دينا، وجبت له الجنة." Hein? Get sa hadith la ki pe dir la, hein? O Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, selwi ki satisfe avek Allah kom so Rab, e li satisfe avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom so Nabi, so Rasoul, e li satisfe avek Islam kom so din, Jannat vinn obligatwar lor li. Ki zot panse? Savedir, eski zis bann Ansar ek bann Muhajirin inn gagn sa kado de radiyallahu anhum, Allah satisfe avek zot, nou, nou pa'nn gagne? Ouswa nou osi inn ansegn nou? Inn ansegn nou osi parey. Inn ansegn nou osi parey. Selwi ki li satisfe avek Allah kom so din, li satisfe avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom so model parfe, e avek Allah kom so Rab, si li satisfe, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Jannah vinn obligatwar lor li. Sa se enn sitiasion pou montre ki pa zis bann la ki pou viv, pou zwir. La pou mo terminn sa leson la, mo pe anvi fer nou bann frer gagn lespwar ki pa zis bann sahaba ki pou zwir sa loner de Lislam, sa satisfaksion Allah ki satisfe avek zot, sa Jannat ki zot gagn sa rezilta kan zot ti laba, nou osi nou pou gagn sa rezilta la, enn fwa ki nou met an pratik lansegnman ki Allah ek so Rasoul finn ansegne. Mo donn zot enn repons. Mo montre zot enn hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, la mo donn zot enn la, selwi ki satisfe avek Allah kom so Rab, avek Lislam kom so din, avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so model, Jannat vinn obligatwar lor li. Mo donn zot enn deziem zafer ki fer Jannat vinn obligatwar lor nou. Pe koz obligatwar la, hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما من مسلم يتوضأ فيحسن الوضوء ثم يصلي ركعتين فيقبل عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة." Get lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li, pou dime nou kominote, nou pa dir Allah, e nou pa dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zour Mahshar, ki wi, bann sahaba ti parmi twa, zot amenn iman, Koran inn desann, Allah inn satisfe ar zot, me nou, nou vinn dan enn lepok de jahiliya, ki pou ariv nou? Non, me mo finn ansegn zot osi parey, kouma pou gagn mem satisfaksion, mem rezilta ki bann la inn gagne. Ala mo pe donn zot enn hadith, ما من مسلم, pena okenn mizilman, يتوضأ, li fer woudou, فيحسن الوضوء, li perfeksionn so woudou, ثم يصلي ركعتين, answit li fer de rakat namaz, يقبل عليهما بقلب ووجه, li fer sa de namaz avek prezans despri e di ker, إلا وجبت له الجنة, exsepte ki Jannah vinn obligatwar lor li. Zot trouve ki arive la? Bon, sa, ena boukou hadith pou montre ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn ansegn so kominote kouma li osi, linn vinn apre. Ziska Rasoul صلى الله عليه وسلم linn mem dir, وددت أن ألقى أمتي, oubien أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وددت أني قد رأيت إخواننا. Ziska mem linn dir ki zot, savedir bann ki pou vinn apre Rasoul صلى الله عليه وسلم, se so bann frer. Nou, nou bann frer de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Ziska bann sahaba, zot vinn ghayour, enn ti, kouma dir, enn ti pinsman o ker. Dir, يا رسول الله، أوليس نحن إخوانك؟ Eski nou, nou pa to, ألسنا إخوانك؟ Eski nou, nou pa to frer? Li dir, لا، أنتم أصحابي. Zot, zot mo bann sahaba. إخواني, kisannla sa bann إخواني la? الذين لم يأتوا بعد. Bann ki pankor vini, dan enn riwaya dir, إخواني آمنوا بي ولم يروني. Mo bann frer, se bann ki inn amenn iman lor mwa e ki pa finn trouv mwa, dan enn riwayat. Zot trouv sa la? Zot trouv sa kado ki Rasoul finn donn so kominote? Mem ki nou pa viv dan so lepok, selman li pe dir ki li pou atann nou kot so fontenn de Kawthar. Li pe dir ki so bann frer, se bann ki inn amenn iman e ki pa finn trouv li. E sa, se enn kado ki Rasoul صلى الله عليه وسلم li finn donn nou. E ena boukou hadith dan sa sans la. La, ki mo oule sorti avek sa leson azordi la, se ki kan bann Quraysh Makka e bann Arab, zot inn reponn lapel Allah e lapel de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, zot finn gagn Jannah kan zot ti ankor pe marse lor later. Nou, nou osi parey, Allah subhanahu, selman nou, nou pa pou gagn sertifika la, parski pena ayat Koran pou vinn dir Asraf, Abdurrahman, Abdul Karim, Abdul Rahim, Ahsan, Fulan, Fatima, zot fini gagn Jannah, pa pou ena sa. Me selman Rasoul صلى الله عليه وسلم fini ansegn nou sa bann aksion oubien bann parol ki fer nou gagn Jannah. Pou ki zame nou pa vinn dir kot Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, bann sahaba ti parmi Rasoul صلى الله عليه وسلم, zot inn gagn sa lokazion la, me nou, nou pa gagn sa lokazion la." Rasoul صلى الله عليه وسلم pou dir, "Non, mo finn donn zot sa bann lokazion la, mo finn ansegn zot bann lansegnman ki pou fer zot zwir mem fasilite e mem daraja ki sa bann sahaba la gagne." Me li kler ki bann ki finn dibout avek Rasoul صلى الله عليه وسلم pou fer din dibout, nou pa pou vinn parey kouma zot, parski sa, li pa posib. Bann sahaba, sete bann ki Allah inn swazir zot pou pran din al-Islam, pou propaze antie lemond. Me selman, seki nou, ena boukou bann lokazion ki Allah inn donn nou, nou osi, e oubien Rasoul صلى الله عليه وسلم finn ansegn nou pou nou zwir inpe sa bann fri ki bann la inn zwir dan zot lepok la. E mo finn donn zot de hadith, e ena boukou hadith ankor. Ena boukou hadith. Inshallah, tre prosennman, zot pou kapav gagn enn not kot mo finn tir 48 hadith. 48 hadith de 48 parol oubien aksion kot Rasoul صلى الله عليه وسلم inn ansegn nou ki kan nou dir sa parol la, oubien nou fer sa aksion la, nou gagn Jannah, oubien Jannah vinn obligatwar lor nou. Inshallah, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أحينا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأمتنا على ملة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واحشرنا تحت لواء نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Inshallah, semenn prosenn, aster nou pou trouve kifer nou bizin aprann lor لا إله إلا الله, inshallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.